Respeta nhas fãs e N pididu un óra di live, mas un óra di live ta pasa rápidu. É, un óra di live ta pasa rápidu. E nton oji N ata pâpia sô na asuntu di padrastu. Kuku nhas bebé, nhos kumesa ta kama, nhos kumesa ta kama. E asuntu oji N ata ben faze live sô un óra, minis, pamodi manhan e N ten ki N ten ki ta sta la na la na nha Manhan ata bai nun meza ku ku dotor i spesialista di osu, i spesialista di sangi, i spesialista di servu, i spesialista di unha, i spesialista di medu, di medu. Tudu ta sta la na meza manhan i 10 ora ke pa no ba fala. I pamodi komu N tene 4 anu ate N fase 5 anu ki N tene dor pa tudu ladu i oji N ba trabadja N odja rapazinhu ta durmi na konboiu N fika traumatizadu i N txiga kaza N durmi mas enfin N ata faze mas o menu un rapidu raskunhu pa nhos intende undi ki N kre txiga. N kre txiga na asuntu di padrastu pamodi ami N pasa nha vida interu ta ser padrastu e é un kuza ki é tristi, lamentável, mas oji em dia ninguém ka ta respeta padrastu mas. Nhos ta lembra un tempu kantu nu fazi live ku monti algen bira ta fla ma padrastu ki é pai? Porra, N staba ku uma moral N pensa mi ki era pai mé. E N tinha un mudjer, e tinha un filha, si si pai, pai di minina, traba el un monti prenda tudu dia, tudu ora. E ora ki el tra-l prenda, El ta fla, Nha filha, ó ku bai la na kaza, bu ta fla ma papá ki da-u. Papá ki da-u. Nton, el ta txiga na kaza, el ta fla, Mamá, i oia kuzê ki papá da-m. Se mai ta fla, I ko ta fla, i ai tu si tanbê, pamodi kaza li é ka di bu mai, kaza li é di bu padrastu. Tanbê ka ta faze-l prazer pa el ta obi-u tudu óra ta fla papá, papá, papá. N fla, Nau! N fla, kel-la ka prubléma. N fla, dexa-l fala, é ka prubléma. N fla, kuzê ki bu pai da-u? El traze-m uma iPhone. Uma iPhone! N fla, kel-la ku pai da-u? El fla, sin, nha pai ki da-m. N fla, ah, nha genti. N fla, pai gosta txeu di bo. El fla, sin, sin, nha pai é omi más, más pizadu ki ten na mundu, más bunitu, tudu. N fla, sin, sin. N fla, sin. N fla dentu nha kabesa, ma bu mai oji sta ku mi. N fla, ma, N fla mininas oji ka ta rispeta ningen. Enfin, kel otu dia pasa, kel otu fin di semana, minina faze e aniversáriu. Minina faze aniversáriu, e fazeba e 11 anu. 11 anu ki e faze. E si pai aluga un, un, un kampu di bola. Si pai fla-l ma e pode leba tudu kene ki e kre, prinsipalmenti ses amigus di skola. Mo, kel ora, e txiga kaza ta grita, Mamá! Mamá! Ami, ami ka ta txomadu. Ami padrastu ka ta txomadu. Mamá! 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 Kel ora, mamá dja ben. Nha fidju, kusé? E fla, Mamá, papá dja luga e kanpu di bola pa nu ba faze festa di nha aniversáriu. I bu sabe keni ki DJ? Bu sabe keni ki DJ? Bu, si mai fla kenha? I papá fla mi surpresa. Oh la la. Kel ora, ya, i nha, i nha mudjer bai fla si, Zé, abo eu sabe kuse ki mos dja fase? N fla kuse? El fla ma mos dja luga kampu di bola pa ba faze mininu un festa di aniversáriu di 11 anu. Ami N fla si, E, abo ningen ka manda-u ranja ku pilotu. Abo bu ranja ku pilotu, abo pilotu ten dinheru. Ami gosi go, ami é trabadjador i bo ta oja kes traumas ku ta faze li. Ami go, ami gosi mu ki bu kre pa ba faze pilotu di avion. Ba la. Kel ora nu ta diskutiba pamodi si es namoradu era pilotu di avion i mi eu trabadjador. Nton kel ora N ta fla so kuza. Epa, ami N atxa ma N ten ki ta ranja ku mudjeris ki ka ta iludi ku omis, pilotu, dotor, ke. N ka ta papia na bonecos. Na nha live bonecos N ka ta invita di papia des. Ba ta comprende nha brother. E bonecos é ki rapaz ka dja corda tras di bola. Bon enfim, nu ka sta li pa nu papia na bonecos. Nu sta li pa nu papia na dotor ku na piloto di avion ki era e marido di nha ex mudjer. Enton dexa-m kontinua stória. Kantu i N sabe, N fla si, N fla si, N txoma-l, N fla si, Olha, o teu pai é verdade que alugou-te um campo de bola para fazer a festa do teu aniversário? Ele falou, sim, o meu pai alugou-me um campo da bola e, e disse para convidar quem eu quiser e, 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 e vou ter um DJ surpresa. N fla, uau! N fla, sim senhora. N fla, o teu pai, sim senhora. Kel ora, si pai liga-l, e tra kel uma iPhone di boisu. E fla, papá, o, o quê? E, yeah. N fla, sim senhora. E, enfim. E dipôs, e ba ta kontinua, ba ta kontinua, e un dia di se aniversáriu, si pai ben buska-l, si pai ben buska-l, na uma Lambuzini e so si karu, N ka sa si nhos ta lenbra ke kaza ki N tinha. So kel Lambuzini ta fazeba un ponta di kel rua kuazi tudu. Tudu. Dentu di kel Lambuzini staba la mas di 180 kriansa di 11 ti 15 anu, amigas di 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 nha di di filha di nha mudjer, né? Ke ke es fazel surpresa. Kel ora, tudu minina sai di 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 ka di di Lambuzini, larga balon. Mo balon subi pa riba, tudu nhas vizinhus bira ta djobe, kriansas ta grita. Ami N fika dentu mi N ta fla si, Ah, nha genti! N fla, Pora, pamodi ka mi ka pilotu di avion, nha genti? N fla, Omi ta faze tudu kili pa se filha. Ora, nton, kel ora, N fla, Mi ka pode. Ami dja, ami é trabadjador normal, mi kes kuza li N ka pode faze. Nton, kel ora, N txoma, N txoma se mai, N fla, Oi, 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 mos, é ben li. N fla, Oi, mos. Ki kel ora, e djobe si, e fla si, Abo karu uma grandi. N fla, Opa, abo nunka bu kodje un karu grandi? Nunka bu kodje un karu grandi. Gosi bu kre pone ben diskuti pamodi mos e ben ku uma kuza kunpridu sima lagartu. E fla, Nau, ami kel kuza li ti oji N kodjaba. N fla, N fla, si kuza, fitxa janela, fitxa janela, ya, fitxa janela. Pa, nu di xampa, N fla, abre uma garafa xampanha li, poi mininu na karu. N fla, ba poi mininu na karu, bai, ba poi mininu na karu, bai. Kel ora kantu e poi mininu na karu ke ben, N abri garafa xampanha, N baza, N baza-l, N fla, Nos, dja nu vense dja, nu ka meste fadiga. Nu subi kuartu, dja bu sabe kuse ki N faze, N ka meste fla-u, né? Fogamentu, kes fogamentu brabu, sabe, kuza ki ka ta brinkadu txeu. Mi gosta N ka sta en papia di kes kuza di txeu na nha life, pamodi sta un monti porkus, un monti porkus ta kre faze múzika, ta papia so sima Juzé. Ta faze múzikas, ta kre papia so sima mi na ses múzikas. Abo úniku rei di Kau Verdi kenha mo? Úniku king di Kau Verdi kenha mo? Abo nhos, nhos ta faze sinismu, nhos ka ta fala verdadi. Nhos tene medu pa povu fuji. Ami N ka meste povu pa nada. Povu ki ben li, é pa es ben raganha dienti. Si, eu pensa meste povu pa algun kuza, mo. Bo pensa ma kusé, mo? Ami N ka ta kanta, mo. Ami N ka ta bende droga. Ami N ka ta pega kriansas. Ami N ka ta meste ngana nun i, i, nun algen pa pensa kel-li. Nau! Nau! Rapazis sta tudu un bandu di porku pedófilos, tudu artistas, prinsipalmenti kes rapazis ki nhos toi ta viaja pa Kau Verdi ki ta sta na Amérika, kili kila, ka meste fla nomi, é un bandu di porkus i tanbe sta kel otu porkalhon, el ki é xefi di porku ki ta sta na Kau Verdi, kel ki kel mos ki kumesa ta kanta ki múzika ka pega. A múzika pega so pamodi no arma da-l un moral, mas gosi M'é ka ta txomadu más pa subi palku, dja e frustra, dja fika ta kre manda-m boka na mi. É bo kredu, mos. Abo nhos é nhas kokó. Abo nhos é nhas kokó. N jura nhos, N jura nhos ta konxedu nhos tudu. Pamodi kuarentena, kuarentena dja dura ki kaba. N dura nhos ta konxedu, pô, nhos ka ten kontiudu. Nhos kontiudu é fika ta koba kunpanheru. I koba keli, koba kila. Kila ki nos kontiudu. Bon, i mininu ta kontinua storia, ka nos preokupa, pô, nu ten ki ta papia vez en kuandu di kes porkus, pa pa ningen ka pode skese kes pedófilos. Bon, e ki se, sinon tanbe live ta fika sen piada. Ta ntende? Nu ten ki ta papia dos, tres minutu senpri di kes porkus pedófilos ki ta sta ta ba Kau Verdi ta kume kriansa, pamodi si es kume na Merika es ta podu prezu, es ta podu prezu, es ta matadu na kadia. Tene. Dipôs es ta ben redi sosial pa es ben es partilha live. Ómi e kume ómi. Aba kel-li ki asuntu? Ómi ta fla-s un kuza klaru. Ami asuntu di ómi ki ta kume ómi nunka N ka tra kónta. Mas kes rapaz la es tra kónta. É stranhu nhos ka odja mi dis. Nhos ka ta atxa-m stranhu? Nhos ka ta atxa-m stranhu un ómi kuazi 40 anu? Se ka tene 40 anu, abo kel-la kes bandidus di praia, kel-la nase 5 anu dipôs ki es resisita-l. Ba ta konprende? Nhos fla-m go, nhos ka ta atxa stranhu kes rapaz la ta mete so na asuntu di ómi ku ómi na toma na kadera? Nhos ka ta atxa stranhu? Bu sabe pamodi? Pamodi el krê linpa se porkaria di pidofilismu. Pamodi el ta pega so kriansa. Bon, dja txiga. Nu ka meste da pidófilus txeu pontu pamodi inda ta papia des. Algen ta fika ta sigi-s. Mas ki ta sigi-s é so kes bandu di porkus. Ainda oji N resebe monti algen ki a ta sigi-m fla, Op, op, stop! N fla, Stop! Abo si bu ta sigi pidófilu porku, ka bu ben na nha kaza. Nha kaza é privadu! Privadu! I gosi li N ta fla, N ta atxa un komentáriu la, pera buska karegador, bateria ta kaba. Ora la, ki ta, minis ka skese un ora di live di kada ta sai. Poi ten monti kuza fasi. Buska karegador. Dja bateria sta kuase ta kaba, minis pode fitxa porta. Fitxa porta di kuartu, bo sima N ta fala li. N ka sta pa modi klaru ma ma tudu algen ta ben. Ainda ben, ainda ainda midjor. Si tudu algen ta ben, ainda midjor. N tene medu pa ningen ka ben. Bon, enfim, minis, i pera N ben N ben kontinua stória di kel di kel nha fi nha fi kantu mi era padrastu. Pa N ten ki ta kaba stória rápidu pamodi i dipus sinon tanbe i N ta fika ta ta kuza. Klar, oi i oia pa kel-li ki txiga gósi, oji asuntu é padrastu. Kantu ami éra padrastu, N pasa mal pamodi pai di nha di di filhu di nha mudjer éra pilotu di avion i iPhone éra tudu anu i sapatilha éra tudu fin di simana i ropa, skese, ropa el tene un karta propi ki ki mos manda se mai, un karta pa kunpra so ropa, so ropa. Ma si odja ma dinheru sai di karta ki kunpradu kumida, mi ta xatia. El fla, kumida kela Bu ka ta kunpra. Kunpra mininu so ropa kel karta li. Oia, i un dia si mai ba ku loja, na na loja na i Zara, mo mininu panha tantu ropa ki mi foi obrigadu di sai dentu karu pa N ba djuda si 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 mai. Pamodi N fla-l, N fla, no bai, bai, N ta fasi konpra trankilu. N ta fika dentu karu li, N ta ta fazi dos, tres jogu na tilifoni li, asi, dipos N ta nhos ta ben, ka ten problema. El fla, ok, nu ka ta dura, nu ta ben faxi. Ok. Dja es bai, kantu es entra dentu loja, bu pode konta kuazi 5 ora dentu loja. I N txoma-l propi, N pensa ma es kai. N pensa ma dja es kai dentu loja. Kantu N txoma-s, es fla-m asin, I Juzé, i, i bu ka pode ben djuda-nu? N fla, ok, pera N ta txiga. Undi bu sta? El fla-m, Sta li Zara. É. Kantu N entra dentu Zara, N atxa más di 15 saku. 15 saku pa N karega o. Elis panha un na kada mo, un na kada mo. Ami, tudu restu saku pa mi N kol. N tive ki ta faze dos, tres volta. Nton, dentu karu, N fla si, I abo keni ki, keni ki paga tudu kel ropa li? Kel ora minina nen ka kaba di papia, minina fla, O meu pai, o meu pai, o meu pai tra karta longa, toma, olha aqui, o meu pai deu-me essa carta só pa comprar roupa, oh mãe, toma, toma a carta, guarda pa eu não perder. N fla, uau! N fla, yeah, yeah. N fla, pita, sim senhora. E ele fla, mãe, mãe, ainda não fomos ao Foot Locker. Ainda não fomos ao Foot Locker, não te esqueças. N fla assim, não, mas, mas tu tens sapato em casa que ainda nem meteste. Ele falou, não, mas hoje é dia de compra. E aí ele falou, não, hoje é dia de compra. Hoje, hoje é dia de compra. Aquela hora, uma na força para pa Foot Locker. Um falou, mas espera dentro do carro. Ele falou, não, uma agora, mas tá compra só o 12, três pares de sapato, uma mesma categoria. Aquela hora, um fica dentro do carro, eles entram dentro do Foot Locker, mas fazem compra, eles fazem compra, eles fazem compra, eles compram tanto sapato que canto um bate busca sapato que um bate judas, canto busca sapato bate judas, já que tenta tudo dentro do carro, mas yeah. Um criança de 11 anos já que tenta tudo dentro do carro, mas então aquela hora empanha e, e, e porta de lado um abre e um falei, ah, então tem que fazer duas voltas. Um falei, watcha, mas, mas mim, não tá fazer 370 km para casa, para não bem. Pamodi di, di, di kes sapatu li? Kel óra minina fla si, Aí o meu pai fazia. O meu pai fazia. Eu falei, olha, o meu pai tem avião. O meu pai vinha, vinha aqui me buscar de avião. Eu falei assim, ah, mas o teu pai não está em questão, o teu pai não está aqui. Eu falei, isso agora temos que resolver. Nós três, como é que vamos levar isso para casa? Eu falei, eu falei, olha, chama um táxi, o meu pai vai pagar. Aquela hora, um dia disse mãe, se mãe falou assim, no Porto chama um táxi, táxi está seguindo, se pai está pago. Se pai falou, tudo coisa que é para ele, está pago. Eu falei, ah, é? Não, também chama um táxi só para levar sapato. Eu falei assim, que é caralho? Eu falei, ok. Eu falei, chama. Aquela hora, se o táxi ponta, menina. Oh mãe, olha, o táxi que o pai vai pagar, está a chegar. Yeah, a minha, a minha moral já era pouco. Sabe? Não sou amor, não sou tentando para amor que me traumatizar. Não sei pouco que me passa na minha vida. Mas, sempre para ninguém trabalho Goodyear. De, olha, ajuda. Deixa nunca pensa na Goodyear. Pô, assim bem pensa na noite te estrago. Noite te estrago, por cima está nervoso, cansado, que levanta ele zero. Minha doutora foi para respirar três vezes. Ó, quem tá pensa na guria. Bom. E onde é que eu estava? O único que não estava nesse bebê. Oh, puta. E ó, quem tá pensa na Goodyear, minha cabeça fica completamente descontrolada. Juro. Mas então, o único que não estava? Puta. Bom, yeah, não estava na táxi. Na táxi que até leva o sapato para casa. Quando tinha casa com sapato e roupa, e de tanto cansado que estava de carregar roupa com sapato, e um falei taxista, por favor, e que te por uma ajuda? E só para ter coisas de carga, que Tem que ser falou, não há problema, isto não há problema. Tem que ser dar uma ajuda. Aquela hora, entra e 5 euros de gorjeta da taxista. Aquela hora, menina falou assim, estás a dar ele 5 euros? Não falou, não, isso é por causa de que eles dão uma ajuda. Eu falei, oh mãe, dá-me dá, dá minha carteira, por favor. Um falou, ah, já compraste uma carteira? Eu falei, tenho carteira há quase 2 anos, desde que tenho 9 anos. Eu falei, mãe, dá minha carteira. Quero hora a carteira, só nota 100. Yeah, só nota 100. Entrou nota 100, era taxista. Eu falei, olha, faz uma boa viagem, quero hora. Jogou para essa carteira, eu falei assim, uau. Yeah. E na, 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 de tanto, de tanto, e, e surpreendeu na minha vida, e depois que me pôs o nome, e bem muda ali o nome. Esse nome bem fica, uau. Esse nome bem fica, uau, para amor de tanto surpreendente que surpreendente na minha vida. E, e epá, menina, sim senhora, eu tinha um pai que terá bem tudo de bom e melhor. E então, um dia, se pai falou assim, se pai falou assim, e se pai manda um postal, quando se pai vai a Dubai, e se pai vai a Dubai, e se pai manda um postal, fala, olha filha, o teu pai está aqui em Dubai, se quiseres alguma coisa daqui, podes dizer ao pai que o pai te leva. Aquela hora, se pai falou assim, e se filha, minha filha, e filho de menina falou assim, oh mãe, olha a carta postal que o pai trouxe, que o pai mandou, ele está em Dubai. Ninguém tem me dentro de casa, faltava 20 minutos para sair para mais trabalho. Nunca está falando nome de trabalho, pô, senão está duro, gosto de, juro. Então, faltava 20 minutos para apanhar minha saco, o cara, para bem uma na força para amanhã trabalho. Aquela hora, eu bem lá na mesa, próprio um par de comer próprio. Petite corta na hora. Eu falei, oh mãe, olha, a carta postal que, que o pai mandou, ele está em Dubai. Aquela hora onde eu disse? Eu falei, oh, tá. Eu falei, meu castigo, então. Meu zóio com energia que não estava a trabalho. Meu zóio com energia que não estava a trabalho. Então, um bem trabalho, e calado, um fazia trabalho, um bem para casa. E chega dia desse aniversário, quando esse veio, e surpresa que esse tinha lá, DJ, esse tinha, e era 15 DJ, sempre a artistas, que veio, e Justin Bieber, veio, e DJ veio Carlos Cox, veio, e Jesus del Campo, bai e bai kenha mas? Mo, bai un monti, bai un monti artista, bai di MC, bai DJ, bai DJ Barata, e leba un monti baratas la tambe ki credo, mi fika dentu karu so medu. E ya ya, DJ Barata kel kareka, bai un monti. Dipos bai kenha mas? Bai, mo bai un monti e DJ. Nton, E festa foi di kriansa, sima nhos sabe, né? Un monti kriansadas pa tudu ladu. Teve un monti mai, teve un monti mai ku pai ki faze kiston di apruveta di kel festa la. Ka ta konprende? Pamodi es tene dos, tres fidju, es ka sta ba dexa ses fidju ta dansa la so. Kel ora dja es leba fidju, dja es sta la na meiu, skese. Es ki ta mandaba na festa. Mamás ki ta mandaba. Mas enfin, e festa kaba, na pa kaza, e fazeba 11 anu e I si pai fla-l ma si kre un viaji djuntu ku si mai, ma e ta paga, mas ma mi ma N ten ki ta paga di meu. N fla ok. N fla ma ka ten prublema, N ta seta. I ma ma un kuza ki é normal, ma mi N ten ki ta paga na viaji, ka ten ki ta paga di meu. Nton, kel ora, si mai fla si, Sin, olha, pode dizer ao teu pai que ele pode pagar a viagem para mim e para ti, depois o, o, o José vai comprar ele. Ok. Então, aquela hora, já se compra seus, seus e, e viagem, nós adivinha para onde? Nós adivinha para onde? É, é marca viagem para dia 28, que é antes de receber, ti dia 6. Olha, que me recebi dia 10. Nton, nhos odja, ya, poi, el é kalkuladu. Kel mos la, sima si tinha stratéjia pa el fla-m. Nton, dja limpa ranhu, bu kre kume? Bu kre kume? Oia, nton, i kel óra, es traze bilheti. N fla, N fla, undi, undi ki N ta bai? E pu, pa, asi pa N pode djobe nha viaji. E fla, ya, e panha, e pa, e panhadu bilheti pa Maldivas. N fla, Maldivas? Maldivas é nundi? El fla, Maldivas é só praia, mar. Kel óra minha el fla si, Bu não conhece Maldivas? N djobe-l asi, N fla, Não. El fla, Maldivas é onde tem só praia, é tudo azul, é, é bonito. Kili kela. N fla-l, É bonito? N fla, Ok, eu vou comprar a minha viagem, não há problema. A gente vai, vamos, vamos, vamos de férias. A minha gata pensa uma viagem de 300, 400 euros, máximo de 500. Por mim, hoje na minha vida nunca paga mais que 500 euros por viagem. Então, aquela hora, N bai na agência e N fla, olha, quero viagem para Maldiva de dia 28 até dia 6. E o, o, o hotel já está pagado. Vai lá. Depois, ele falou, ok. Ele djobe, ele djobe data, ele falou, 4.700 euros. N fla, kuzê? Ele falou, 4.700 euros. N fla, não. N fla, mas, tem, mas deve ter engano. N fla, pero não djobe. Mas deve ter engano. Ele fla, Não, pa N djobe, preço é si, 4.800 euros, sem taxa. Ele fla, sem taxa ainda de agência. Pamodi ku taxa de agência tava 5.000 euros. N fla, oh, oh, oh. N fla, ok. N fla, nton, nton dja, N fla, não, N ta dexa-s ta bai un dia antis, N ta ben, N ta bai un dia antis, N ta kontrola viaji, ma ki N ta faze? N fla, N fla, olha, nton não vê do dia 6, não, não, não vê do dia 28 até dia 6. N fla, vê do dia 30, Ou do dia 1, 2, 3, 4. É, nem se eu ficar lá só 3 dias ou 2 dias. tá bom. Veja-me uma viagem mais, mais barata. É job, é job, é job, é job, é job, é job, é job. Eu falei, olha, viagem mais barato que tinha era aquele de 4.800 euros e que ele agora ia subir. Mesmo se você ficar lá 2, 3 dias, é mínimo 5 mil euros. E o negócio ia não está na 6 mil também. El fla, Eu nu sta 6 mil ta bai sen fre, sen fre di agência. N fla, Uh, nha mai. N fla, Ave Maria. N fla, Osama, kel perna sta mankadu ta bai. Mo, kel ora, N pensa ma es ta ta brinka ku mi. N ba pa kaza, N ba fala ku nha mudjer. N fla si, Epa, bo, abo Maldivas viaji pa li é karu, ba. El fla, Mi N ka sabe. Ami, é ka mi ki paga, é mos ki paga pa mi ku si fia la. El fla ma bo, bo ten ki ta paga di bo. Dipos N fla si, Si, mas pa N paga di meu é pa N ten dinheru. El fla, Abo ka ta konsigi paga un viaji? N fla, N ta konsigi paga un viaji, mas abo ka sabe pa ba kel kau la é kantu? El fla, Si, é kantu. N fla, Abo pa ba kel kau la, 4800 eru minimu i gosi dja subi, dja sta pa 5, 6 mil eru. El fla, E tudu kel la? El fla si, E abo nton mos paga-m un viaji 5 mil eru? N fla, oh, la, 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 prontu. Prontu. N fla, oh, fla sen faze konparason. N fla, mo si paga un viaji 5 mil euro, é pamodi bu ba ta ba ku si filha. Eh, abo gosi nton dja, dja, bota oia modi ka nhos é fetu, man. Bota oia. El fla si, nau, é ka nada disu, pamodi ami N ka pensaba ma el ta gasta tudu kel dinheru la ku mi. Kredu. N fla, N fla, ok. Kel óra, N tive ki ta ba buska nha karta di visa, pa N ka pasa vergonha, ta intende? N tive ki ta ba buska karta di visa, nton, N paga, N paga kel, kel viaji, 5200 euro ku fre di, ku fre di, di ajénsia. Nu txiga la na féria, na Maldivas, éra, sei la, la kumida pa es staba konkluídu, staba inkluídu, má pa mi nau, pa mi nau. Nton, kel óra, i ómi paga nha mudjer tudu kuza ki el kre kume. I si filha, skese, si filha, el kel-la, kel-la pa fla un kuza, kel-la si kre, si kre un avion pa bua di Maldivas pa kuza, el ta paga-l. Nton, i fia, oi, oi, imajina, kel óra, ami, ya, mi ka ta djobe nha kónta i u karasa, N fla, si foda-s, mi nen ka resebe, ma foda-s, ta inda N ten ki ta paga kuza di visa i u karalhu. Fla, pita, N ten ki ta konsentra tanbe nha bujê. Nton, kel óra, i N fla, ya, ta da pa N kume tanbe, si, ah, kel-la ta da pa N kume, ta ta, N ta kontrola, N ta kume kel-li, ku, ok, N fla, ya, ta da pa N gana kume. N bai, N ba buska nhas batata, kel kel-la, ku nha bifi ki N ta kume, ki kel-la, oh la la, ma kel óra minina ben ku uma trabésa di kamaron, oh, uma travessa di kamaron, ah, marisku, ke pasa ku nha frenti, N pensa ma el ta trabadja propi na, na, na bar. Pamodi mi kel propi N ta fla, klaru, mi ka ta da pequeno. Mas uma balei di kuza e leba, e poi na, na, na undi ki nu staba si, N txiga, kuazi ta baba. N fla si, abo, abo kili, abo kili kili ki paga? E fla, nau, abo mos paganu tudu kuza, abo kumida, tudu kuza ki nu kre nu pudi kume. Ami dja N fika si. N fla, ya, ami N ka sta kume. N fla, mi N ta kume di meu. Ya, N fla, mi N ta kume kel ki mi N ta paga. Ami, kumida di bos, kel-la nau, kel-la nhos ba kume nhos. Nton, kel óra, N odja es ta kume kamaron, marisku. Ami N fika ta djobe-s so si. N ta kume nha batata si, ku nha karni, ta ntende? Di lebi, si. N ta djobe-s so ku rabu di odju. Minina ta fla si, Ô mãe, ta bai ta bom, né? N ta pô-s pa la. N ta faze ma N kobe. N ta faze ma N kobe. I, i dipôs, N ta obi sô se filha ta fla si, Ó mãe, o pai, o pai, o pai é muitu bon, mãe. O pai, o pai é o melhor pai do mundu. Klaru, N ta pô rostu pa la, N ta faze ma nen ka ta obi. N ta panha skutador, N ta pô na oredja. N ta faze ma N ka ta obi múzika. N ta panha skutador, N ta pô na oredja. N ta faze ma N ka ta obi múzika, ma N ta poi asi di ladu. N ta poi si di ladu si ki N ta arma bis ta papia N ta fla ki N ta fla N ten ki ta ser pilotu di avion N ten ki ta ser pilotu di avion pa N pode ten kel vida la mo Bon enfin nton e konversa sabi era di kel ladu la i konversa tristi era pa la nton ami dja N staba mas pa la N ta djobe pa la tipu ta obi uau uau i gaivota ta pasa i ka sa kuse ya. Konversa pa ler so sabi. Kel ora nha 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 mudjer pega si na ku mo faze si ps ps. N djobe el si kuma vergonha. E da un kamaron e fla toma. N djobe el si el fla si ka kre. Ku gana toma. Ku gana toma ma ka toma fla ka kre. Bo djobe pa la. N poi luneta na rostu propi. N djobe pa la. Si filha, si filha txoma-m, faze-m asi, favor. Si filha ta faze-m, olha, el ta, ami, ami el ta txoma sô olha. Ami ti oji ka fla papá ô pai ô ke, sô olha. El ta fla, olha. Kantu djobe, el fla, olha, keres? N fla, não, obrigado. Já tô comer carne, obrigado. Muito obrigado. Txii, djobe pa la. N fla nha genti, ah, nha mãe, nha genti, mugadu kume dja dan. N fla, N ka ta kume kumida ki omi paga, mudjer. N fla, kel-la N ka ta kume. Kel-la N ka ta kume. Kel óra, se filha fla si, oh mãe, i, i, pode me akompanhar pa kaza di banhu? Eu não quero ir sozinho, tenho medo, aqui não conheço ninguém. Kel óra, se mãe fla, claro, eu ta kaza di banhu. N djobe pa li, N djobe pa la, N oja si ka ten tistimunha. N fla, oh merda. N fla, mi li ningen ka ta djobe. N fla, mi N ten gana ku. N panha di un mó di kamaron, N poi dentu bolsu. N poi dentu bolsu. N fika ta tra un pa un ta kume. Oki N ta djobe pa la. Kantu es ben, es ben, es fla si, Ó mãe, ax ta falta kamarons. N djobe si, N fla, Faltara, eu não kumi. E fla, Ah, ok, não faz mal. Kel ora, e fla, Mãe, mas sta bai da bom, né, mãe? Mãe fla si, N djobe pa la, N tra un, N poi na boka. N fla, Ninguém ta ken ta sufri. N kume, N kume. Kel ora, e minina fla si, Oi, e ami N pode panha xanpanha sin kre, pamodi e paga-m tudu kuza inkluidu. N fla, Eu, ba, ba kunpra xanpanha bu bebe so. Ami N ta kunpra nha serveja, nha bebida, N ta kume, N ta kume, N ta ku nha vinhu. Trankilu, pode ba panha xanpanha. U, u, u. Kel ora ben ku uma garafa di xanpanha kristal. Kristal. Ami N fla si, E, abo afinal nton, abo mos, abo mos el nton, el kre pa nos volta o kuza? Abo modi ki el ta pagau tudu kel kuza li? El fla si, Abo e pa N konpanha se filha. Ami modi ki N ta ben feria ku se filha pa N ka bebe xanpanha? Kela tanbe ka ta da. N fla, Bai simé. N fla simé, bu ten razon, bu ten razon, bu ten razon, bu ten razon. I kel óra, el abri kel xanpanha, buf, tau, i el sta, dja bebe. El fla, Bu krê? N fla, Nau, nau. N fla, Mi nau. N fla, Mi N tene vinhu. Dexa. Dexa. N fla, Ta fika feiu. N fla, Mos, pa ben sa ta pagau kumida, ku bebida pa N sa ta bebe. N fla, Ta fika feiu. Ola! Kel óra, minina fla, Sô mai, tene ki ir otra vez a kaza di banhu, mai. Es ba kaza di banhu otra vez. Kantu es ba kaza di banhu otra vez, N djobe pa garafa, garafa staba la na fundu. Ya, si mai tanbe staba ku uma sedi tanbe ki skese. N kria daba un goli, N ka konsigi. Si mai staba ku uma sedi, antis na kaza di banhu ku si filha, e bebe tudu. Voilà. Bom, nton, oji pa oji, ministru, pa ora ta pasa rápidu. Ya, pa oji stória sta bon. Ya, ya, stória sta bon, di padrastu. E N atxa ma sta kuazi un ora di live. Di kalhar live ten kaba. E N ten ki ter atenson na nhas fans ki a ta komenta só merda. Vinhu rosé é foda. Bo afinal é cereveja ou champanha? Bom, pera, N tene li un monti algens ki N ten ki tra atenson. É un kuza inkrivel. José, bu ta laba ku mesa di kaza di banhu? N ka sa kre ku se. Meninas, papia ku mi kriolu ou português? Pamodi N ka ta intende otu lingua. Kuku, Raquel, Ariana, Emodi, Elizabeth, olá! Nhas bebê, ma ki nhos sta? Nhos sta dretu? Nhos pasa un bon dia di trabadju? Kuku, Emodi, beijinho pa nhos. Nhos sta dretu? Kuka, Kuka. Ka ta mistura poderosa, Emodi, boa noite. Berdiana, Emodi, boa noite. E, e Márcio, Emodi, boa noite. E nhos fika dretu, N ta spera nhos ta pasa un boa noite. Nena, Emodi, obrigadu, Nena, muito obrigadu, muito obrigadu. Josa, nu kre modi ki trabadju bai onti. Bai onti, trabadju bai más o menu dretu, más o menu dretu. E mior parti di trabadju foi foi na momentu ki N ten pa kaza. Pior parti foi kantu N txiga. Nton, foi más o menu. E manhan N ka ta bai, manhan ten un runion ku spesialista di unha, di kabesa, di sérbu, di sangi, tudu kuza sta la pa e ba sabe pamodi ki N ten 5 anu. Na 5 anu N trabadja so un mes i un dia. Ya, no, 5 anu N trabadja so un mes i un dia. Ya, restu tardi ki paga-m pamodi mi N ka da-s pa N sufri. Nton, i memu dotor fla-m ma mi N sta joven. N fla, ya, mi N sta joven pamodi ma N ta trena. Ya, pamodi nha mô sta li, N tene tudu, tudu na mi sta jóven, má sô ki mi sta kansadu psikolójikamenti, osus ta duê. Es fla ma es ka ta atxa nada na osu. N fla, Kuzê ki bu krê atxa déntu nhos? Kuzê ki bu krê atxa déntu nhos? É normal ki bu ka ta atxa nada. N fla, Dór sta li déntu di mi. Bu ta ntende? É ka na fotu ku ta oia dór. Ya, enton dja es ka, es ka ta intende, dja es ruma monti la pa no intende kunpanheru. Vamos a ver o ke ki vai dar. Ok? E gosi, Josa, Josa, nha patroi mori, sta li bu ka ta odjan? N sta xintadu? Ô bo é segu? N ka sta di pé no, n sta xintadu, bu ka ta odjan? Bon, e Josa ki ta manda sempri, sempri, mo ku txoma Lanex. Kela bu ka meste fla bo, sinon invejosu ta fika ku inveja. Klaru ki é mi ki ta manda, rapaz nunka ten kontiúdu, es ta fika ta papia so i bosta, ta pika ta fika so ta pega kriansa, ta fika ta pega kriansa. Kela é kes porkus, kes porkus seba. Mas rei, rei di pega kriansa é panki. Ok? Anos nos konversa é poku, mas no ta papia verdadi. Ok? Muitu atenson, nu ka sta li pa nu brinka ku nomi di ningen. Rapaz kre fama, es kre parse, pa es ser famozu, pa mininas pensa ma es é famozu, pa es kredu, ma é mintira. Panki, abo é ka nun famozu, abo é ka ningen, abo é un zeru, zeru. Dia ki bu for un, nu ta bati palmas. Ok? Seba, abo é pedófilo, bu ta pega so kriansa. Dja bus dos ultimu mães di fidju bu namora kos kriansa es ba ten fidju ku 18 anu atenson ok anos nu konxeu ala bon sim anos nu ka gosta di bla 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 txeu anos nu ta bai la na factus ki é real e verdadi ok bom e gosi e, e como live ta ben kaba na ta ben guarda ki live li pa nha pa nhas fãs pa nhas bebé ki ta ba trabalha ma ninguém ma ninguém se criou nha live es ta criou djan é normal então e nhos põe nome nome pa kel 20 ou 30 minuto de live ki falta li pa ben fala nomes pamodi mi nta trabadja di graça ami kuzas ki nta papia é verdadi Na nomi é verdadi. N ka ta brinka ku nomi di ningen. Kuidadu. Kuidadu. Bom, Andreia mori, Ariane mori, Beijocas. E não, di, di Seba já me papia um bes. Abo n ten ki ta blokiau. Quando mi atxa bu konta di Seba. Já me blokiau, Paulo. Olha lá, já está. Olha lá, Paulo, abo já me blokiau. Pamodi bu poi nomi di Seba. Mi Seba ka ten trason. Di Seba já me papia. N fla, bu poi otu nomi. Di Seba ka obi ta, o ku obi ta fla. Ma el é un pedófilo, el roba Bruninha dinheru, Bruninha kre kriansa di 14 anu ba mata kabesa, el kunpra karu komu si el ka ta durmi, karu ba la na paredi, su sta suguransa sta pagal, nka sa kuse, el ba faze si vida pa la, so bandidaji. Ma el, vida ki é bon pa el, vida ki é bon pa el, ok? Ami nka sta li pa N papia del, pa N ka papia del, el sta bon. Mi di mos la N ta papia un minutu, el ka ten vida, ja sta bon. Bon, otu, bon, abo Junior, abo tanbe N ta blokiau. Olha, só pamodi bu poi nomi Sebastião, bu ri. Ami ele ka ten, e ka ta, e ka ta fazen ri. Bom, fala sobri bo mesmo. Dja N papia e Clidir Tavares. Dja sta. Pera N blokiau pa bu ba diskansa pamodi N atxa ma bu sta kansadu. E, bom, a mãe é história. Obrigado, Unique Santos. Estamos juntos. Abraço. Fala di bu trabadju na obra, José. Trabalho na obra? Dja N papia dja kantu N ta trabalhaba na obra N tinha 15 anu. N tene 15, 16 y 17. N trabadja 3 anu na obra. N foi xefi y nhos pergunta di mi ta fladu. Pamodi N ka gosta di papia di mi, pamodi sinon nhos ta fla-m mintira. Nhos pergunta di mi ta fladu. Ami nha nomi era Putu. Mi ki inxina un monti Guiné, Angolanus, Santumista ta trabadja na Purtugal. Mi ki faze tudu kes trabadju ki N ta mostra nhos na Purtugal, foi mi ki faze. Ok? Nton nu bai. E, ya, ya, mi kel-la N ka ta poi, poi kel-li, poi, sinon nhos ta fla ma N ta konta mintira. Nton, N ta prifiri pa nho ba pergunta. Nhos ta bai, nhos ta fla, Bu konxe Juzé ki ta faze live? Mo ki el ta txomaba? Nha nomi éra Putu, pamodi N tinha 15, 16, 17, ami éra rapazinhu. Nton, nho ba pergunta, es ta fla nhos. Bon, nu kontinua. E, e jirafa, pera N blokiau, pamodi abo Bu sta mutu perdida na sala li, N tene medu di bo. Bon, otu, fala kuandu bu kai di avion. Kel-li N papia monti bes. E, ki dia bu ta bai Kabu Verdi na kel elikópteru? Nau, mi Kabu Verdi N ka ta bai. N ka gosta di Kabu Verdi. Kabu Verdi N ka ta bai. Djosa, ainda bu ka reforma? Ainda N ka reforma. Bu fala dretu, ainda, mas sta kuazi. Djosa, nha tiu Fla ma nhos ki faze ponti Vasco. Ya, é verdadi. N faze un bokadinhu, ma dipos mora la un algen, nha pai tra-m di la pô-m na bonba gazulina la na Cruz di Pau. Ya, N ta staba la na ponti Vasco da Gama, sin, ma dipos kai un algen la ki more, nha pai fika ku medu, tra-m, e ba pô-m la na, i la na, é nos ki faze Expo 98 tanbe. Ala, nhos ba pergunta na parti di feru, ken ki faze Expo 98 i un parti, un parti, un parti di Vasco da Gama, pamodi la foi un monti empresa ben. Un monti empresa ben. Ka foi só empresa di nha pai nau. Nhos ba pergunta es ta konta nhos. Ba la. Otu, nu kontinua. E ya, Panki ta daba kasu abodi na animal na kel tempu. Panki era un ladron na kel tempu. Mas ka nu ta papia di Panki. Pamodi panki ta fuji. Di verdadi, e ta panha txon pa e poi algen. Pamodi panki, ael e ka kre areia. Ael e kre sta la barral pa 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 algen pensa ma kel ki el ta papia é verdadi. Ma Panki é pior merda ki sta na meiu di redi sosial. Panki é un pesoa suju dentu i fora. Panki dja fika pior ki Seba. Para. Asi bu ta fika ta sabe nha brother. Panki fika pior ki Seba ta kore tras di dinheru. Inda e ta mata algen. Ainda e ta ben mata algen inda pa dinheru. Pera bu ta ben oia. Minis, Panki ki era antis ka é kel Panki ki é oji. I mi N ta fla un kuza, nhos ki sta li ki ta sigi Panki ku Seba, N ta blokia nhos. Nhos fla ma nhos ta sigi so pa pa nhos odja mo ka mi é fetu. Kenha ki sta li ki ta sigi Panki ku Seba, fla eu, pur favor. Fla eu. I Ariana, si bo ta sigi Panki, N ten par di sigiu. Ya. Ami é un omi linpu, ami N ta bai di un kaminhu. Tudu kenha ki sta li ki ta sigi Panki ku Seba, N ta ben blokia. Para. Ami N ka meste ki sigidor di Panki nen sigidor di Seba. Seba é un pedófilo, Panki é pedófilo i ladron. Para. Bon, abo nton djo bai. Brau. Gosi go txora go. Ba la. Tudu keli ki ta sigis, fla eu. Ba la. Fla eu. Fla eu. Ô pensa ma kusé. I mi so N oi nos komentariu na youtube ki nos ta komenta nesas live, N ta blokia nhos. Ami N ka meste nhos pa nada. Ba la. Nhos fla. I so N oia nho, so N oia un nomi li ki N kustuma oia na ses pajina ta dixi ta subi, ta ri, kili kila. N ta blokia. Ami N ka meste sigidor di rapaz. Ba la. Ba la. I mininu, sta li un algen ki no sabi ki ta sigis? Tu, ami N ka ta sigis. Ba la, bo N blokiau. Toma. Ami N ka ta sigis. Ami N ta sigi 32 algen. 32 algen ki ka ta sta ta linguara. Ami N ka ta sigi algen linguaradus. Ba la. Nu bai. Nu bai. Ba la. Dja sta. Ba la. Eu, ba la. Un. Edimara, bo dja bai. Nha live bu ka ta oia mas. Ba la. Pamodi nha live sta privadu. Fla gomo ku ta entra li go. Fla mo ku ta entra li. Kenha ki ta sigi Panki, ki ta sigi Seba, fla eu, por favor, ami ka kre na nhos na nha live. Ala, ala. Eu nu nhun, eu nu nhun, va, não, abo só pa fla eu nu nhun, eu nka sa kusé, Daniel, nta blokiau, só pa prazer, só pa nha prazer. Ala, ya sta. Nka intende kusé ku fla, ala, ma nha blokiau. Ala, nu bai, nu kontinua. Nu kontinua. Live ta fika guardadu, nhos pode ba dexa dipos tanbe na komentariu. Eu ka bu skese ma N ta blokiau. Ha? Josa, dja N faze kamiza. Ok, faze kuse ki bu kre, kre ka ten problema. E fiel a bo. Ok, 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 N ta N ta moka nha brother. Oi, oi keni ki ta ba moka se mai primeru? Rua. Ba la. José Vizigolo. Kla ki mi é Vizigolo. Ami N ka ta mistura nha mano. Ami N ka ta mistura. Ami N ka ta mistura ku merdas perdidu. Hã. Pon pode ku se mo ba deta u pensa ma le u pensa ma le e e matu ki ki bu ki nta ka N pon munti bes na nha life kuze ki N ta pon na nha life eh gana parse ki bu ten pa N blokiau propi ba lixu di merda pa N blokiau propi so gana parse ki bu ten bo ka pudi oi lives eh N blokiau si ta toma juiz kel Carlos la gosta di parse dimas kredu forti mas fastentu. N blokiau, pensa ma li é live di algen ki ata buska konversa. Mi ka meste nes konversa no. Ami N ta papia mi so. É kel mos ki gosta di live, el ka pudi oi live. Tudu live el gosta di kamba pa el parsi, ara parsi ki tene, bu kre? Manu ka mes, manu N ka meste, bo esi propi no i. Ala. I ka nhos prokupa, minis, minis, nhos ki é fan di José, kes algen ki N ta sigi, si nhos oia ta sigi Panki o Seba, nhos mandan ses perfil, N ta blokia-s tudu. Kes ki mi N ta sigi, kes 32 algen. Wallah N ta fala verdadi. Ami N ka ta mistura mo. Ami é un algen limpu dentu i fora. Ami N ka ta dexa panki suja-m i N ka ta dexa porku suja-m. Pedófilu. Abo panki fika dodu, panki fika. Menino, nhos ka ta mo ki panki gosta. Ta ta pai na txon ta poi e ten fla ma mi N ta liga algen pa N pidi dinheru mo o pa N fla-l ma tudu algen oi mi mintira. Nton, nhos ki sta li, nhos ta sigi Panki, N ta blokia nhos tudu. Ami N ka meste sabe si nhos ta oia se live, kila ka ta interesan. Ami live di Panki, dia ki nhos ta odja-m la, dia ki nhos oia na live di Panki, nhos para sigi-m tanbe. Ala, ala. Nhos ki ta tenta manda-m se live, nhos ka ta konsigi, poi N blokia-l di tudu konta. Ami N ka meste-l pa nada mo. Ami N ta djuda algen, N ta djuda algen ta subi, ma N ka ta pô-l ta kai. Ok? Ami N ta fala so verdadi. Ami kuza ki N ta papia ku el verdadi. Ta djues, es ka ta kre obi verdadi. Nton, es ta kre papia riba di mi. Nton, komu, komu ki tene konta na YouTube é so kes porkus, kes merdas ki N ka ta da konfiansa, ki N ta blokia-s. Nton es, o ki es ba faze konta falsu na YouTube, es ta mete senpri ma N ganhadu. Senpri es ta kre pô-m pa baxu. Hum, ka toma juiz, mau. Pur isu ki N ta guarda nes live. Pur isu ki N ka ta kre kanba más ses live. Pamodi é es propi ki ta sta la, ta kre grava pa es pode. I poi na YouTube pa di 5 ou 10 anu pa es ganha dinheru. Eh, ko toma juiz. É amigos di Panki ki sta la, é amigos di kel otu pedófilu Seba ki sta la. Ko toma juiz. Es é di un grupu grandi, nha manu. Au to, fika spertu, mo. Eh, o pensa ma é sima nha grupu, Raquel ki ta trabadja. Raquel ka ten tenpu. O atxa ma é sima Mariana, Venulda, ki ta trabadja. Ka, ka ten tenpu. Kes nha sigidoris é algen ki ta vive ku korason na mo, ta trabadja i toma konta ses vida. Ala. Nton, tudu es ki ta sigi Seba o Panki, nhos bai, nhos tra print, nhos manda-m, o ki nhos ten tenpu, N ta blokia nhos sigidoris. Ala. Ami N ka ta mustura. Bala. Ok. Nton, rua. Ami N sabe ma un dia N ta ben fika li ku 100 algen, ma 100 pesoa di meu. Pamodi el ta ben kaba. Pur isu ki nha konta N ka ten tra di privadu sin. N ka ten tra di privadu no. N ta dixa si na privadu. Bo pode entra bu sai, bu entra bu sai, mi é igual. Ami N ka sta li pa numeru. N ta fla klaru, ami N ka sta li pa numeru. Ami N sta li pa N papia. Wala. Ami N sta li pa N papia. Mas, nha brother, bo ki N blokiau, bu ta ben pensa dos bes. Pode, bu ta ba faze konta falsu, bu ta ba subi audiensia, bu ta ba subi bu, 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 bu sigidoris. Pamodi si bu ka txiga 100 o 200, N ka ta setau faxi. N ka ta setau faxi. Si bu kre ma so N sai di live, N ta bai, N ta tra un repertóriu di algen ki ta kre sigi-m, ki N ka ta seta. N ka ta seta, pamodi N sabe ma é kes algen ki N fla-l verdadi, ki N xete ku es, es ta ben go ku venenu. Ô, pensa ma kuzê? Tudu kes algen ki N xete ku es, es ta krê ben pâpia. Ah, kel-li, kel-la, koba-m, ma, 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 pa es brinka ku mi, pa es tra ses kuza. Má N ka ta da-s xansi go. Asin N ta mostra-s ma nha live ta faze diferénsa. Ami rapás ta faze live, ninhun ka meste. Ninhun. Ninhun. Es ta fika ta kre kopia-m, ta kre konta kila, konta kila, gosi es ta kre faze ses konfuzon, konta. Ah, rete, ma mi ka, mi ta fla un kuza kla, ka ten piada ses kuza la, ka ten piada. Ba la. Abrasu, marokinu, abrasu. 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 Abo bu ta sigi sin. Eldon Cardoso, abo bu ta sai di nha kaza. Rua. Rua. Ami N ta oia na YouTube nomi. Elton Cardoso, rua di nha kaza. Mi N ka meste pa nada, bra. Abo, abo é suma un panuleru. Abo é un omi ki ta sta so na karera di omi. Ti oxi N ka oia na live di un mudjer ta kumenta. Elton Cardoso, rua. N meste pa un kuza, mi N ka meste nhos mo. José, omi ki ta bai di avion ka ta mori, ka mori. Ok, bo pa N blokiau. Pol gosi nu ka sta na brinkadera, asi bu ta prende. Dja sta. Wala, dja N blokiau. Bo gana parse ki bu tinha na komentariu pa algen ben riba komentariu di avion di kel kela. Dja N blokiau. Dja, bu komentariu ya pasa. Dja es oia ken ki ri ri. Wala. Klaru ki é ku humildi, mo. Humildi di kuzê? Panki é un ladron, é un falsu síniku. Eh, ka nos toma juis. José, José. Era bu kusigu fla. José, nos é kuadru di Exato, kuadru di Abraço lá. E Josiane, na manda, exa, ok. Yeah. É, Elton Cardoso de li, yeah, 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 bai. E sai di li, yeah. Tupac Shakur, cuidado so ku bo, bu nome também de Tupac, lá li bu ka ta ladra txeu. N ta fla klaru, pamodi abo tanbe bu N ka konxe-u. Bu konta pa mi é falsu. Ami algen ki N konxe ki sta li poku é Riana, é Raquel. Ma Riana oji nen N oil, na, N oil na prinsipiu. Ba la. Algen N konxe é kela. Oe, nu kontinua. José, ki dia bu ta ben Merka pa da show? Bon, abo tanbe pera N blokiau. Ba la, pera N blokiau tanbe pa N mostrau si mi é artista. Para. Otu, Djosa, bo é nha patron. Klaru ki é meu patron, bu ka meste fala. Fika so na komentáriu, fika so ta odja-m, bu ka meste ladra. E Djosa, manda prezu abrasu. Ya, tudu rapaz ki sta prezu, un abrasu pa nhos. E mudjeris tanbe ki sta na ospital i prezu, un abrasu pa nhos tudu, ok? Nhos fika dretu e forsa. Ntende? So Sinhor ki sta na séu ki pode da nhos lus i ki pode da nhos saúdi. O ómi i mudjer ta da nhos bens, mas bens ku ténpu ta kaba, ta dizaparese, ta perde valor. Saúdi nunka ka ta perde valor. Ok? I bo kuse ki bo ta ri? Kuse ki bo ta ri? I mo ku txoma Forai Paiva. Pamo ku bo ta ri? Da bo pa N blokiau propi. Pa N blokiau pode bo abo ba ta ri sen piada pera N blokiau. Dja sta. E Djaza, e e Farai Paiva, dja blokiau. Abo bota ri sem piada, undi ki ka ten piada ka bali pena. Djaza, e ben faz perde hoje, ben fa, ok, kila nka ntende. Djaza, ta poi ruspetu na cidade. Claro ki nta poi ruspetu na cidade, ali ka ten, ali ka ten e e Baltazar o o kes contas falsu ki ta comenta so pa live fika porco não, abo sta parvo ke? Eh, ou pensa mi é só dessa, mi ka mi só dessa não, nha brother. Ya, e Josa, faze ano hoje, parabéns. Josa, nha patron, e modi, bem falado. Claro, nha mano. Eh. Ou pensa ma mi, nha live mi dja nun criança ta ben? Toi um monte conta falso, Baltazar, parti pati patata, fala só porcaria, ben mocan, n kre pa mocan, pati patata. Bo sta parvo ke? Abo sta dodu ke? Minha casa ta por respeito. Minha casa ka kes calça di kes live di kes porcos la ki bu toia comentário na YouTube ta subi e Baltazar ku kel otu un menina ke conta di ramantxara falsa la. Kel minina ki tene kuza si, ki ta fika so ta papia di, di muka ku di parvarias. E bo kredu mo, ami ka gosta di papia di muka. E, mi ta papia rápidu di faze amor asi, ma papia di muka, di kel ki la, so porkus mo, e bo kredu. Ami kela na nha life ka ta pasa nau mo. Joza bo, ok, nton pera N blokiau. Rua, komu ami ka patron ningen, abo sta blokiadu. Wala, ya sta. E Não, Baltazar é ka patron. Berdiana, pera N blokiau. Baltazar é ka patron. Propi, na, na nha live li Baltazar ka ta skrebedu. Dja N blokiau. Berdiana, asu ta toma juiz. E otu, só so, exatamente, só saúde, nha mano, só saúde, kela ki nu meste, mais nada. Anu nu ka meste kes merdas perdidu ki ta só fazer um live, gosi li bu ta obi es ta bai, uan, pa ba oia kuse ka ta fladu. Sima ses ka ta interesa ku ses lider. Pamodi es é konfuzu. Ami N ka meste kes algen li, mo. N ka meste. Pur isu ki nen N ka ta faze live txeu. Pamodi ami N ka ta sta na konkorénsia. Ami N ta sta na nha vida. Ami N ta vive sábi. Ta ntende? Óki N ta ben live, N ta sta sábi asvês. Má dipôs ki N oia nhos ta krê faze jogada suju, es ta juga ku nhos, ki nhos é kel suju. Pamodi sô es bai li, es bai la, nhos nhos ta bai li, nhos ta bai la, nhos fika la. Má nhos, nhos fika, nhos toma kónta di nhos vida, mo. Nhos fika spertu, mo. Abo, mo. Mi é ka tudu algen ki ta ponta ria, nau. E dexa-s pa la. Klaru ki N ta dexa-s pa la. N ta dexa-s pa la, ma N ka tra xansi pa es ben li ku konta falsu pa es ben ladra. E. Klaru. Bo ta, u, manhan ta faze otu lives, ta ten tudu dia N ta faze otu tipu di live, mi N ka ta kre pa es odja-m. Nen na story. Mi N ka kre pa es odja-m. Pamodi ki N ka ta poi ningen na nha live? N ka ta poi pamodi aes, es ta entra, es ta entra djuntu ku ses sigidor. Ami N ka meste sigidor. N ka meste, nha brother. Yeah. Só ki nhos ka ten vergonha, nhos é, nhos é si, nhos é pessoas sima si nhos ka ten un lus ou un, ou un algen e tipo pa nhos, nhos ta gosta di tudu rato, tudu lixo. Mi não, nha mano, nha mano, oi, N ta fla un kuza klaru. Ami algen ki ta faze live, N ka ta sigi ninhun, pabia mi ta faze nha live. E algen ki N ta sigi é 32 pessoas ki N gosta, ki N gosta, ki N ta fla, ya, kel é algen ki ta ocupa di si vida, não di vida dos otus. Voilà. Ya, ya, Suzy, Suzy, Suzy ta sigui. Pera, Suzy, abo N ten blokiau. Undi ki bu sta? Abo sta li, Suzy primeru. Pera. Não, Suzy ta sigui. Suzy ta sigui panki ku kes porkus la, pera. Pera, Suzy N ten ki ta poi na si lugar. Pa Suzy N brinka ku el ki txiga. N da-l kunfiansa ki txiga. Ta ka, e, nen bon anu es ka, e ka danu. Suzy, undi ku sta? So bu kumenta N blokiau, Suzy. Ya, ya. So bu kumenta N blokiau, Suzy. Pa, pa N idukau. Sin, Suzy era di nos. Na prinsipiu ki nu ta fazeba live, nu ta brinkaba, nu ta dansaba. Mas Suzy tempo mudal. Tempo e mudal pa otu caminho. Suzy so bu comenta n blokiau. Suzy di Suzy di Suzy di Suzy di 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 Amadora. So bu comenta na nha live n blokiau. Ya. Da puta toma juiz. Só bu comenta na live bloqueu. Ya, pa, e, e, e Suzy linguarada. Su, Suzy tudo live que está com blá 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 com fofoca e tá está lá. Ya. Sou fofoqueira, mano. Sim, não sabe, não sabe. Suzy, Suzy assim, Suzy que gosta de sabe. Suzy para entrar para live, para bem dar sabe. E que tá bem, ele se bem, é para morrer querer fazer mal a alguém. Pur isu ki éra nha amiga, pamodi el e ka traba ku Vani, e ka traba ku monti Takira, ku kes algen la. Nton e ta entraba, e ta fazeba amizadi ku mi, i e ta fazeba prubléma ku os otu algen. Wala, Suzy é falsa. Suzy é falsa. Yeah. Suzy kantu N tinha txeu audiênsia, e entra nha live, e ben, primeru omi ki e fla é kuzê? Ah, pera, ma manda sa ba live, ki kela? Suzy, a el é sínika, é falsa. Fala, Ami nau, ami N ta fala so verdadi, ami N ka meste ningen nau. Pamodi si Suzy era verdaderu, óki N ta entra ki live, el ta entraba djuntu ku mi, el ta da-m boa noiti, el ta poi korason, ô menus un bes pa simana. É bo ki sta li? Undi ku sta? So bu komenta N blokiau, Suzy, mi ki fla-u. Suzy ka ta rispeta. Nau, mi so komenta N blokial. Mi N ta odja, N ta odja na YouTube el ta linguara, ta djamben, el ka pode konfuzon. El ta sigi kel porkus. Suzy so komenta N blokial. I so N odja tame, so N odja li i komentárius di algen ki N sabe ma ta sigi kes porkus ki N ta odja ta pasa na YouTube, N ta blokia nhos. Eh, ami nha konta é privadu i dipôs nen kumesa ben manhan ke un dia N ta fika li sen algen, sen, sen, sen pesoas ki gosta di mi. Yo ten odja, mi N ka meste audiensia pa nada. N ta mostra kantu ora pera. Claro, so verdade sim. Suzy comenta. Não, só comenta bloquear mo. É minha parte seguir próprio. É minha parte seguir. Para mim se comentar, nunca mais termina nem live. Voilà. Nós estamos em 2025. Nunca está ali mas para mim está ter daqueles alguém de live confiança, tudo cínicos dos caras, com que as pessoas que gostam do live, tudo cínico dos caras. Voilà. Não tem nem vida para fazer. Porra. Alguém nem caminho com muita coisa. Não, só comenta bloquear. Me diz, se nós atuamos algum comentário de alguém que tá sigue, se vá, aquele pedófilo lá, e com aquele outro porco que, de punk que filma a menina para 50 euros, pretinha de França, mandar 50 euros, é para a menina e filma esse rosto. Porque nunca mostra para mãe, por respeito para aquele, para aquele criança lá. Para respeito. Mas se você está junto comigo, não está trazendo telefone depois, não está mostrando. Tá compreende? Só que a mim, não tem respeito com a criança lá. Para você mandar, o poder mandar também, o mata alguém, tá espiga. Tá entendendo? Depois que rosto de menina na sala. Pan que mata um menino para 50 euros. Ok? Para. Nunca te conta mentira, não. É aquele que tá posto, papi, papi, que até chega tem uma conversa. Para morrer. A mim canto nessa live, não tá papi com normal. Ele já, é que até chama papi. Tá entendendo? Para morrer sabe, mas tá fazer boas perguntas. Ele já estraga, ele já fica pior que seba. Yeah. Olha. Yeah. Kelton, acabou comentar em live. Acabou comentar em live, pode botar seguir seba. A bota meu estou pouco igual. Sim, mano, Kelton. Ano 2025, tolerância zero, mano. Tolerância zero, mano. Yeah. A boa puta sigue seba, que ela não sabe. Então, na live, acabou que comenta. Hoje, sem papia. Ou senão, vou parar assim. Ah, não está dando um caminho, irmão. Não está dando um caminho. Seba é pedófilo. Se bom, Kelton, buta sigue Seba ainda para seguir. Só vou comentar bloqueio. Amém para Cristo que mataram na cruz. Amém. É, meu irmão, amém sim. Amém sim. A mim que não fica nunca triste. Se boa Índia, Kelton, buta sigue Seba, é para morrer um porco igual que o Seba. Olha. Da mostrar o cantar, me pensa, abo, ok, ok, ok. Rua. Rua. Bo que flaman storor com com foto de cachorro, abo concher regular? Abo concher regular? Abo concher? Abo com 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 também ri, nem é live com conta falso de gato com cachorro. Abo é Kenya, tá cá nem nome porque tem, porque é usador. Abo em casa própria nem conseguir tá seguindo. Esse, esse tempo ali Boa, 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 boa. Ao menos tem alguém que, que tem medo de que os porcos lá. Boa, boa, Raquel, boa, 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 Raquel. Assim mesmo. Eu penso no mês que as merdas ali. Amanhã não trabalho, você não está trabalhando. Amanhã não está trabalhando, amanhã nunca está enganando ninguém, não. Amanhã nunca está fazendo. E bo, live até acaba, menos um minuto e meio. Então guarda que é live ali. Então guarda que é live ali. E Jorginho vira pata, bota também bloqueio. A boca tem nada fazer na casa. Rua. Vai lá. A boca também são muito porco. Rua. Vai lá. Esse ano de 2025. Nós não temos página, só alguém desconhecido. Ka, ok, rua. A mim nunca sabia, nem nunca se consigo. E, e nem nunca se. Eugênio Mendes. Se é vai lixo. Tudo quem sabe me lixo. Tudo quem sabe me lixo. E eta sigue se ba, Nato Semedo, já bloqueou. E bom, Nato Semedo, buta seguir? Se buta seguir também falando lá. Como este coisa, Nato. Nata, boa, buta seguir se ba. Buta tem direito de seguir, já brado. Buta seguir que bu Fla, se buta seguir se ba, com panque. A mim quem que tem mistura com porco, não, não. Hoje, hoje live não, Raquel. Só mais um que, só um que faz. Não guarda, depois, e quem que criou a toia, me gosta de fazer outra coisa. Falta um minuto. José, tá fala a verdade que monte caverdiano que se entende. Deixa-se. Deixa-se. Esse cara entende, mas também entende com o tempo. Deixa-se. Deixa-se. Nunca. Ok, então um abraço para o Bonato. A boa real. A mim é assim. A mim que é meu seguidor. A mim que tá canta. A mim que também etiquete. A mim que se manipula povo. Tudo que que tá sigue, se vai com o punk. A mim tô aí no YouTube, tá comenta. Não tá bloqueia. A mim, que que trabalho. Que que tá fazendo negócio? Que que tá fazendo negócio? E nós que tá sigue, se sabe, mas nós tá sigue os dois porcos lá, tá bloqueia nós a vida. Olha, a mim assim, a mim é alguém que tá bem com Cristo tifim. Para não torto. Ok? Nós fica direito. Um abraço para nós e boa noite. Até amanhã.